Iragragsaku ang lunen man, tuy ayatku ken karayo. Hanan sa tao biyaku, ipangang akadlete, kadagiti nga unundoy ko, ken kaana sa tangain kariken ka, alikan ting alilawen, biyak kunto di kudasen siya, duken ka di agising. Sudi anena sang pagitaan na pusaksa, si kaawan sa bali hikari aliliwang, ito'y lubong ingana tumpal to'y bira. Ay ayaten ka nyen sika kaniyak saan, dardare dependa nyen dinagsamet kakap neka, nyen muray lukas ka di kantong pag-isasan. Ang papamiyag ko di agkanibusanan.
sa